guerre d'Italie. Italie, en combatteur toujours féconde, toi, dont l'antique gloire illumine le monde, foyer resplendissant de génie et de foi, toi, dont le front serein domina les orages, et qui toujours a vu, dans l'histoire des âges, les siècles qui passaient s'incliner devant toi. Du divin Raphaël, immortelle patrie, toi, dont le nom suave est une mélodie, dont le ciel est plein d'harmonieuses voix, qui remplissent d'accords ta rive enchanteresse. Ô toi, des nations constamment la maîtresse, autrefois par le glaive, aujourd'hui par la croix. Italie, entends-tu mugir dans tes campagnes, ainsi qu'un fier torrent qui descend des montagnes, la formidable voix du fer et de l'airain? Entends-tu s'élever les grands cris de bataille, le canon vomissant la mort dans la mitraille, grondant comme l'écho d'un tonnerre lointain? Est-ce pour le drapeau de la vieille Allemagne qu'étonnent ses obus? Un nouveau Charlemagne vient-il devant Pavie à servir les Lombards? Petit-fils de Sigurd, un guerrier scandinave, vient-il, chassant et roi que son audace brave, déchirer de sa main la pourpre des Césars? Déployant dans les airs sa splendeur tricolore, c'est l'étendard français, c'est lui qui vient encore faire luire à tes yeux ce mot de liberté. Sur ce fier étendard attachant la victoire, la France fait briller dans un monde de gloire du soleil d'Austerlitz l'immortelle clarté. Magenta, Marignan, où trouver une lyre pour oser célébrer le généreux délire des glorieux vainqueurs de ces combats géants? Jour de Solferino, seul le divin Homère pourrait dire ta gloire aux luttes meurtrières, car lui seul peut chanter les combats des titans. Ainsi qu'un chant lointain entendu dans un rêve, au chant de Marengo la voix des morts s'élève, au cri de la victoire intense, triomphant, quand l'astre de Habsbourg devant l'aigle succombe, les soldats de Dessex s'éveillent dans leur tombe, et la brise du soir apporte leurs accents. D'où s'élève ce bruit, cette clameur immense, qui vient nous arracher à l'éternel silence, qui passe ainsi sur nos tombeaux? Sont-ils donc revenus ces jours remplis de gloire, ces jours où chaque lutte était une victoire, et chaque soldat un héros? Écoutons. Et au loin, c'est le canon qui gronde, vengeresse du droit et maîtresse du monde. La noble France a-t-elle encore sur son front radieux l'auréole invincible qui la fit autrefois si belle et si terrible dans les grands jours de Messidor? Est-ce l'Autrichien au fort de la mêlée qui fait vibrer sa voix là-bas dans la vallée? Hélas, est-il donc revenu, chassant ses bataillons dans notre course ardente? Pourtant nous l'avons vu, pâlissant d'épouvante, devant nous s'enfuir éperdu. Mais les bruits ont cessé. Seul l'écho de la rive apporte à notre oreille une note plaintive, de pleurs et de soupirs mêlés. Qui donc est le vainqueur? Ah, Seigneur, si la France, en ces jours, a perdu sa gloire et sa puissance, pourquoi nous avoir éveillés? On dirait que là-bas tout un peuple s'assemble, s'élevant vers le ciel, 100 000 voix ensemble prononcent le nom du vainqueur. Napoléon, la France, ah, la vieille patrie, n'a donc pas encore vu sa puissance amoindrir, ni s'affaiblir son bras vengeur. Il vit toujours celui qu'au pied des pyramides, les Mamelouks, fuyant sur leur coursier humide, avaient nommé sultan de feu. La mort n'a pas osé mettre sa main de glace sur cet homme géant dont le regard terrasse et que nous pensions être un dieu. Car lui seul peut ainsi marcher à la conquête de la fière Italie et couronner sa tête des palmes de Solferino. Et qui donc, entre tous les héros de la terre, pouvait, si ce n'est lui, réveiller dans leur bière les vieux soldats de Marengo? Seigneur, soyez bénis. Dans nos demeures sombres,
la France a fait entendre, au milieu de nos ombres, l'écho de ses cris triomphants. Douce mère qui sait, au sein de la victoire, faire toujours veiller un rayon de sa gloire sur les tombeaux de ses enfants. France, doux pays de nos pères, comme ton nom est radieux, sur les nations étrangères, tu verses l'éclat de tes feux. Tu parles, l'Europe tremblante, au seul bruit de ta grande voix, se tait, muette d'épouvante, en voyant pâlir tous ces rois. Pour tes étendards, la victoire semble garder tous des lauriers, et tous les fastes de l'histoire sont pleins des noms de tes guerriers. Tu fais surgir avec ton glaive, qui voit fuir l'aigle autrichien, un nouveau monde qui se lève sur les débris d'un monde ancien. Dans les plaines de l'Italie, chassant l'ennemi devant toi, aux yeux de la terre éblouie, tu viens encore dicter ta loi. Tu déchires dans ta puissance tous ces vieux traités vermoulus qu'autrefois la Sainte Alliance imposait au peuple vaincu. Comme l'astre qui sur le monde répand en grands flots ses rayons, ta pensée ardente féconde l'univers comblé de tes dons. Comme soupirent après l'aurore les chantres des bois embaumés, dans le malheur, c'est toi qu'implore la voix des peuples opprimés. Sur les plages les plus lointaines, tes marins vont porter ta loi. Déjà les tribus africaines devant ton nom tremblent d'effroi. Ton drapeau sur le fleuve jaune, en vengeant tes droits méconnus, verra bientôt trembler le trône du sectateur de Mencius. Ainsi, toujours puissant et fier, tu t'avances comme un géant, et tous les grands cœurs de la terre bénissent ton nom bienfaisant. Tu vas, sans craindre les années, rayonnante comme un saphir, vers les sublimes destinées que Dieu garde à ton avenir. Dans ce siècle d'argent, où l'impure matière domine en souveraine, où l'homme, sur la terre, à tous ceux qui furent ensemble avoir dit adieu, où d'un temps héroïque on méprise l'histoire, où, toujours prosternés devant une bouilloire, les peuples vont criant « La machine, c'est Dieu ». Dans ce siècle d'argent, où même le génie vend aussi pour de l'or sa puissance et sa vie, n'est-ce pas qu'il est bon d'entendre dans les airs retentir, comme un chant d'une immense épopée, les accents du clairon de ces grands coups d'épée, qui brillent à nos yeux ainsi que des éclairs. Guerriers des temps anciens, paladins magnifiques, héros éblouissants des poèmes épiques, dont les récits charmaient nos rêves de 15 ans. Quand la fièvre de l'or comme un torrent l'inonde, vous êtes revenus pour consoler le monde, en montrant ses yeux vos exploits éclatants. De ce foyer de foi, d'art et de poésie, qui sauvait autrefois l'autel et la patrie, et brillait comme un glaive au milieu du combat. 2 rayons sont restés pour le bonheur de l'homme, rayons que Dieu bénit, que l'univers nomme, le prêtre et le soldat.